tua nei fiafi i le alofa ma le anga le uru tātou tapa au sili, tai melu tu soifua, ea, malo ole nei fui vahanga le fiafi i le toi so ino le tātou a o ngatu spa ia e per tātou Bible study o lo o whaanga solo ina pēr ma tātou tatanoi. Let's pray, guys. Ai li wha alua tātou prokalame le tātou whantanofa le tuan mātou tamā, vi ia la ua fio de nei fiafi, wha peona toi aulia mai ia lau whanau, mai mātou umalawa de nei vahenga le fiafi o mātou sauni e whaalongolongo i la upu, le a fo i se vahenga le a e a o mai e te i mātou de nei fiafi, ia wha peona whaia i se suinga i o mātou o langa, wha manuia i le whaalongo lau whanau, wha au i la upu, ai meise ta malo nei tangata o taratara noa, ta tala o mātou mata wha le anganga, wha i loa me lilo lau a fionga, wha sa o loto lau
whanau nei fiafi ai meselenga lue o lo wanganga feta lai oe a o mātou whaalongolongo nei fiafi ta mahao a o mai oe mahao a i mai ma whaatonu mai o mātou tangata ina i o mātou sava vali e tusa malo fina ngalo ono le sua fo o Yesu Keriso o wole ma vala au tuai nei amene ma amene. Hallelujah. Fatalo fatu le pa ia mana maru si tātou watunu o tō umalava lo fa pena mafuta mai i lungo le tātou prokalame i mawhangasolo ina fo o tātou wa onga. Ia fatasi fo i lau te fatalo fatu fo i mo i lātou ia mafuta mai lungo le YouTube. Ia morsi la fia si tātou watunu. Ia e o lo fa pena pre-record tātou prokalame ia mahe aloa ia no tangolola ia upload lungo le YouTube mo i lātou lo fa pena mafuta mai lungo lātou TV. Ia ma a whangaina fo i lātou Smart TV ia ma fai fo ia lātou Bible Study to telefoni nisi o lo fa peo ona nisi o ahinga o lo fa peo na mafuta mai fa nga ina nei fiafi o se taimi mo lātou ahinga ma le atua ia fatasi fo ila ma o ina la fiong pa ia le atua mo mori tuai la fa malo ma fa talo fa ia te oto tina ma tama fa fitai mo fa tanga ino le au nanga ia ale tau wha nei i tono lo maota ma lo lawa i te wha peona e wha fonga ia ma e wha longolongo mai ai ia e ala i le tau mwhai atu ia nisi fo i o onga mala fiong pa i ale tua le tau mwhai lava e whai se sao mo le tino ke riso amen wha talo whatu ia te oto u malava o lo wha peona mafuta mai lunga tātou puloka lame ia o le ale mo se avanoa o te aruatu e lau toi o tau suafa ia te oto i Samoa nei au Kilani Australia Amerika o nisi so se tafa lava le laulangi o lo fa peona mafuta mai tātou prokalame o te whaatalo whautiate o to o Kevin Uluiva le nei ia la fa peona whaangasolo ina tātou o onga ia pela fo ona masani ai ia i afiafi o solua māstofi o lo wha peono o whaangasolo ina mo o tatara noa ia tātou upu ia ono teiloa o se tasi o vaenga pito i sili ona tāua au o se o tu titi a fitu se 4% o lo tātou wola whaaleanganga o lea wha moe moe o tātou lau whiwa po upu tātou te tau talai o lisi fo i tu ia oe lava ia e alu whailau su engai wha te tau le lau whiwa e teiloa ai le te leo le vaenga o lo tātou wola ia ma mea o lo a fia o tātou soifuanga a e whai tau tuspa ia e mafua o mamai o tātou lau whaiva e po upu tātou tau talai o le ala le nā o le iai o se tātou wa onga e ao ona au mai o mafionga pa ia le atua e te wa ai e po le ale mea o lo tala noa mai ai ma o mai ai lana fionga fume le fionga pa ia le atua o a fionga uma e mailo nā nganga e ao ngā ia e o ai e o iai ma whaatonu ai e ai vaenga o lo o mai ma o ai mai tātou le fionga pa ia le atua e ao ono tātou whaia ia pe whaatonu mai tātou i le awala e ao no tātou tau tatala ai o lo iai fo i le awala o lo tala nortus pa ia o tātou mafau o a mea tātou te mafau iai o le mea fo nana i fo i tātou wa onga tātou te o e tala noa i o tātou mafau i mea e ati na e ai o mea ua lelei o mea ua malie ma le ato atoa tātou mafau iai lai tala noa el tus pa ia i le tele o mea lelei e whaatatau le mafau e fo i vaenga o le tātou wola whaaleanganga e whaatatau i lo tātou wola masoifua e fo i ao onga e whaatatau le whaatuatua whaafewheona e whaatuatua i le atua e fo i tele leo mata upu ese ai o le tasi leo mata upu ese le tala noa tele i o tuspa ia pe ave i le whaamamafa tuspa ia ona e o whaatasi le whaatuatua malau tau tinonga po o le upu e te tau talahai ai o te loa foi o le tasi leo vaenga pito i sili o na afia te le i tātou o upu tātou te lafo, tātou te le mafau mua, fato a lafo ia tātou upu, mono tātou leiloa, ua a matau na whaaleanga ina ilo tātou sio manga, pe ua tātou fausia foi ia se, i se apo ngā leve e whaapeo ona toia afia i tātou pe no tala noa, awana i pei tātou le apo ngā leve foi lele valea, e na te fausia le web, ai toe sai tia ia o ia. Ai a peita to le apo ngā leve poto na te fausia le web ma moe ai, ma mau ai ana me ai, ia ma fia i lunga.
ia whaapena la I tātou, auani o tātou tautalaina ni upu, e whaapeona toi saisaitia ai, peona tā ua tuspa ia foi mai ua mai le ia I tātou, e upu o tātou ngutu le tano ai le whaata o toi ono, foi mai wa loa mai le ia I tātou, po ua toi saisaia I tātou, e upu no tātou tautatala ai. O le fiafira le nei, o te fiatala noa, change your words, words change your life. Pe o le suia o au upu, o le a suia fo ilo wolanga. Hei le teimi e telo I tātou e tau mawhai sui o tātou wolanga, tātou te fiu e tau mawhai se suinga. E sea, o nei le o suia le upu o tātou te tautalai, tātou tau mawhai e tātou te o le lotung, tātou tau mawhai o tātou le lei, ma le atua, e vai o tunga, e sea le mea nga I o tātou wolanga, tātou te fiu e tau mawhai, e sea, o nei le o suia upu tātou te tautalai, e no tā ua tono tu se ia kopolo tala noa wha atusa lau whaiva whai mai o lea e peo le wha angutu o le sol whanua po le ale te le I whea o le tino o le sol whanua e sui umare direction e anu le sol whanua pe a ona toso le wha angutu wha pe nā fo I le wha atusa ina le tu spa I o le lau whaiva I le foi o le waa po o whea lava le mea nga I eile po le ale maa losi whea o matangi ai suia uma le mea e ui eile waa pe li liu eile waa e le foi uli foi mai la ia e wha pe nao tātou lau whaiva. Lai tano ele tu se iopu a Iakopo foi mai a le aise tangata e se le upu o le tangata leo wa ato atoa. Lono winga, o lai tala no ia te tātou e whae tete o tātou upu pe mawhau I upu o lo tātou tala no ai. O lai whiawhira nei, awane e tu ua tātou polokalame. O no leo le a o tala no le a o walu te tonu nisio vahenga au ili mara tātou polokalame wai to o tele nisio I tātou e le o iloa le pule ma le malosi anga o tātou upu, po o lātou upu. O se malosi anga e mawhai ai ona ia fausia se o langa pe tale pe ina fo I se o langa. Pe tate o lai foi to a tele nisi o mātua. Lātou te ave whaatau vaaina lātou upu e ave ia lātou whanau. Pe lātou te lafo upu fo I lele whaahula hula. Pe lātou te lafo upu wha amu ia lātou whanau. Molo lātou I leiloa, o laua lātou wha vai ai I lātou. So, wa tātou I loa na fausia e le atua le lalo langi. O lo o tātou whio lai, pe ala I le upu, o le upu na fausia I le atua na tātou wha vai. Tu so wa tātou I loa foila, o le te lei o le ao ngā o upu, words. O le whiawhina nei, o le la utala no I mo meo words, upu. Ina a whai suia au upu, pe sui upu I te tautalai, o le a suia a tolo o langa. Le la tātou tanofu, me le tala tu spa ia o le oti, ma le ola, o loo I le pule le lau whaiva ia, o e mana na o iai, lātou te ai I lona fua. O se fua I upu, o te loe au I ten amazing verse. Ona fo I o te va ai o tui I le fo I upu le, o loo tau mai ai, o loo manuia, o loo I loo lau whaiva. O loo leanga foi, o loo o la lava ia tau. E le whape o la e le atua lo manuia po lo malaia, o la I lo whaiva. O la lavi o tātou mutu lea, le whaoratanga. Ea atonu e whai atu lo whape le stangata, the religious person will think like, leo kako manguia o mai le atua. Yes, e iai polo misi ia ma whaamanuianga le atua, ai le mawhai o nau tātou maua pe a le whai a tātoua, pe a le pleina le tātou pat, e I fo I le tātou vaenga ia, e plei whatu a mawhai fo I la ia o na whaamanuia le atua. Right? A fo I le whamatala tu spa ia e te obey o na whaamanuia la ia, a plei la lau pat o na whaamanuia leo le atua. So what's your part? Right? Ia le la tātou tano I le whiawhiri nei, wai to o tele nisi whamai, o manuia o le atua, sao. O manuia o le atua, ai le whaapea ke iau o ke meki le palasi mo manuia o le atua. E le ke, anga whaapea nā, se mangua ka ke manuia lava. Se mangua o ke meki, le ima se koe makiwa, le se koe mai, o ka ko manuia Papika se le whaapea nā. E le o ke meki lava whamanianga le atua, e iai le pāta le tangata e whai, whato ama whaina, o na ia maua le manuia o o na saunia. E fua lava lai lunga ia te oe mau. O le whiawhira nei, o le la tātou tatanoa, o tātou lau whaiva. Po o tātou upu,
po o tātou lolo whaiva, o lo o wha leo ino o tātou wha longona mo tātou manatu uma. E iei manatu I to tonu o tātou mawhauwhau, o tātou laulau whaiva la, e pese output, fo ilele po o se whai to toa lea. E wha leo ina aini manatu o lai to tonu, e peo se screen fo ilele, o lai wha ali me le ata ti whanga lai ko kongo kako mawhauwhau. E te mawhauwhau, ona e tautala ai lea. Ole fiafila nei, wai, ole mea lai to tonu o lo roto. E te tautala ai, tato ole le fiongo pa ia le tu, e te tonu ole mata i o se fuluma le lua. Au whai tau o tunga I whetalainga Yesu for my, pick up from verse 34 for my whana ue, whana ua ngata whe a ie, o tou o lo o leanga, e ma whaia whape whiaono o tou upu le lei, a wā o le tele o mea I le loto, e tautala mai ai le ngutu. The abundance of the heart, the mouth speak. O le mea tumu ai lo loto, o le mea le tautala ai, ia lo ngutu. Whetalainga na Yesu whamaina ia, ua au mai mea le lei e le tangata ami o le lei, I mea le lei ua teu I lona loto. O le tangata ami o le anga foi, ua au mai mea le anga I mea le anga, ua teu I lona loto. Whamaila ia, a o te whai atu ia te outou, o upu whaatau wa a uma e whai e tangata, la atou te tala atu wai, ia le tala I le aso le whaamasinonga. Amen. Whamele whiong pa ia le atua, o le me tumu ai le loto, ia po o le mawhau, your mind, o le me tumu ai, e tau tala ilo mutu, e te whiua tau fiofi, e tau tala ia, ai se ona fo o le mea leito tonu. O lea la tātou tatana noa, o tātou upu. E te punga mai I tonu o tātou mawhauwhaunga, po o tonu o tātou roto, o ina e tu punga mai ai upu e tātou te tautala ai, o upu o tātou tautala ai, e pei o le ata ti whanga o lo whailoa mai mea li lilo o lo I tonu o tātou mawhauwhau. Right? O te tonu fo o tātou upu, e filifilia le tupu o lo oli, I tonu o lo roto, pele ai fo. A whai o lo roto, o lai fia oli. E fua fo I la lo oli au upu te tautala ai, e tautala I upu e mawhai ona e oli ai. Whai fua ona e tautala I upu e te le oli ai. Le la tātou tano le whiawhi nei wa o tātou upu foi, e whai ma wha lave a tātou te talo, e a fia I foi o tātou numanai. O lea, e te tau wai so o se tangata, ona avela na whaata ua I upu o lo o tautalai I aso whai soo. Au toi whai atu se vāinga tā ua lea. E ta tauai I soo se tangata, ona avela na whaata ua I upu o lo o tautalai I aso whai soo. A whai e eise tangata e le o fia I le tūlanga o laua iei lona o langa, ma lona si o manga I le teimile nei. Ta tauna e toi fo I toi review upu yana e tautalai po a upu na e tautalai. Ta tauna e toi alwa ai po o a launga ngana o a upu na e tautalai pe a whai o naua sai tia o I tono si o manga. E iai fuanga ma polo kalami le atua pēno ta ua ma leola manui o le tangata le whanau le atua ai le ma whai o na tupu e au noa ma le tātou pitola au pe au noa ma le tātou pāte play. Le la tātou tano le nea fiafi, o lo tātou whai pā anga ma le atua I le nei o langa. O le tātou savali ma le atua I le o langa le nei. O le mea le mo o mia ai lo tātou usi ta ilana upu, ma whai la tātou pitola au. Ono fu maritala tu spa o le a lava le me te fusifusia I le lalolangi e fusifusia I le langi. O le a fo I le me te tāla e a mata o matu I le lalolangi. E mua whai o matala Yesu a o tau tauina o lumo tangata o te tauina fo I o tau lumo o tama. E mua oi fato a whaile Yesu. It's not the other way round. E le whape tau Yesu lumo o fato a tau ele oe. No. E mua tau e oe le suafo Yesu I lumo tangata fato a tau fo ila ia Yesu lo suafo I lumo tama mana angeru. Amen. So e tā ua la. So la whiawhi nei vaenga mua le a utala noa ai. The impact of words. Po le a whianga o upu.
ole afianga upu. I ai lo tatonunga o te loa fo e te agree i le taimi le nei. I to tono le tala whaasoro pito le lalo langi. E le ai se taimi, i to tono le lalo langi nei, na pito i sili o na tele atu, ia ni tusi tusinga, mani message, mani fe au tusi tusia, mani upu, mani whaasala launga. Le ai se taimi pito i sili atu o na tele ni fe au mani upu ua whaapeon fe la foa ia i lungo le vani monimo, ia malungo le ea, nei lo le taimi le nei. And I also believe, or I agree, lau tala lea, ona foi, iso esu enga, wa pito i siri na to te leo tangata o, whai ala to Facebook, whai ala to, the social media. O tele tangata whai ala to post, whai ala to video, ala to live, wa tele atu upu matala ma whaasala launga, wa whaapea ona available now than ever. I le taimi fo ile nei, ona i lau, na mai moanga tato umalava, o se, wa whao ngā le la le Facebook o se a upenga. It's like a weapon. Bulea lava, e pe o le Facebook lava leu te loa e au i le nei taimi. E mo tātou tangata Samoa. Wa whao ngā ina tele, has a weapon. E wha apeo no so wha ia i leisi tangata, ma whai ai, wha leanga lea ma lea, e whai fo i tala, wa lava ni tala, o post o tu ilunga. A tono e nisi, e whai fo i ala tau wha soa, manatu le lei o manatu leanga. Tō tele nisi e lafo ala tau tala. Molo la tau ilo, o lau already in the air, o lau iei tala i lunga Facebook, someone will listen to it. O la fo ila ua iei le afianga o la tau tala lai fai. Molo la tau le iloa, e iei afianga. Te iloa te le o le afianga, lau tango e vatu i tū nei e lua. O te le au i se i tū, i au i o leu te mana o te stay i tū lea. A lau au mai e whaim wha te ta inga, au wa aine i whi naunga wha aporo kiki le teimile nei. Mo vai atunga, ia ua mai le si tū, au mai le si tū. Ai, ono au e afoi, e whai le, e whai le media o leu te i whai kau i comments tangata. O te vai atunga, ua e comments tangata fo i lele, ua manao te i tu low lava. Tangata whato a se furu iwa tau sanga lua se furu. Wa matana wa itunga wa comment i whai lalo fasioti pai mala whai. Whai mele i tu a lea, whai mele tala a lea, ia o comment mai e tangata manao e fasioti le si tu, upu wa whela foa i lungo le social media le teimile nei, e peo wa mafua mai, ono o upu, ono o whinaunga. E mafua mai o words. E mafua ono o le tala na whai e lea, le tala na whai e lea, ua mafua ai ono tupu le wheitangai. Peo lo te tala noi le impacts of words, po o a fianga o upu. E se la le tāua. Tāua i o upu tātou te tau talai. E pēna o se whaataita inga lai titi lava o lo te watua. E mawhai o nā luatu se isi si o i lunga ala i ana upu. Po le a lava lo whaano no ai latu se isi i whai atu se compliment atu o i se mea le lei. Ia pai whaapea tu mana i o lo o funa e whai. E se lo au le lei lau pea. E le whaapea o le a e mo se vi inga. Pa it makes you happy. E peo se tala fo i lele e vatu e whaafia i nai oi. E alu atu nil tangata o lai po le alawa na maanga i o lo ofu ai wha mai sori. Maanga i o lo ofu ai pe kaulai ki ke isi a lo ofu au e la poa. Pe ngai kau pā me lo ofu ali iso le e pe vatu se tala fo i le wha no ai oi. Ia pe se tala fo i le tala fia ngai mo oi. Ia ona tu e wha no i fo i la ia. It's all from words o upu. E mai uma mai lava i lungo upu. O le vaenga lona lua. We eat our words. Tātou te ai I upu, tātou o afo, tātou mutu. Ia a tonu e pei e fōlinga e le moni lea tala I le tūma leanga I le tātou wola no fo ai le o langa le nei whea kungi isi wanga ka ola mea fo mai isi. Olo ai upu ia. Excuse me. Ai o le winga o le whetalainga ale afoi. Le afiongo pa ia le atua. O upu tātou te tau talai, tātou te ai. Le lala ualu ili lola le vaenga na, ona pia na ona o pa i le a foi. I lona tumu foi le. Ai kako kere I o ai tutonu Ai ese le tau, ona le matongo fia ia, pe a sao
le whaongaina o upu tātou te whaongaina po upu tātou te tautalai. O tō wa ai le teimi nei, le suinga o upu. O sui o tā ngofi tangata whelafo ai upu. Tu sai, e saula ka avale māngai ia le si ainga. A e saula si kamikiki fo mai, e le mai lea, e le mai le ka avale ai fo. Ya, mai, e kala e mai ar ka avale a pai mala fai. Ia, po le alava, e pi a mana ia se me fai fo mai, wicked. E pi fa mai wicked means evil. Ia po ai tu se pe manga iska vale ko fa longo wise. Oh man, wicked. Ia pe fa mai sick. Oh man, you sick. E pi fa mai mai po le lava le e pe wo felafo wo fa o nga e tangata ia upu negative. E su ye se me positive. Ia na te lo. E pe ua whaapenga ia slang. Ma lo lato leiloa, e tā ua upu le la tātou woa to la fiafile nei, ma tātou tatana noa, ona e whamele tala tuspa ia, e aona e mawhau ai te lei tautala. Whamai e whaai te ete ia upu. Which mean whamai whatala tuspa ia, whamai ia e pui pui, e pui pui ia se mea lona winga, e tā ua. Right? Lana mea reina pui pui tu pele bank. Lari mea lenga kua skula ki o. Ona o le mea lai to tonu o le bank e tā ua. Mea na elena pui pui. Mea fōna whamatala tu spa ia. Pui pui lau whaiva ma lau loto. E pui pui mea iese a. Ona o mea tupunga mai ai e tā ua. E tupunga mai ai le o langa nei. Fo mea o taua ma whewawea inga e mai whea. Mai le loto. Fo mea o le ota ma le ola o whea sauai. E sau le lau whaiva. No wonder why the Bible says e pui pui. Mea i e lua. O le loto o malea, lau whaiwhai sea, ona e tāua. Tāua, e pui pui ala, e mafua ona e pui pui ia, e te tāo fia me sau mai ai, po o me au mai ai fafo. Le la tātou or fata oto. Fata oto lo na mata upu e sfurma lima. Amen. Hallelujah. Fata oto sfurma lima. O le la utango e vali atu se ata. Fo mai ole fai upe lua tolu. Fai mai, o loo iai le fia i le tangata i le tali atu, alona ngutu, ma le upu yo na aso ua tatau ai, e le lei na wā lea. Fai mai, a man has joy by the answer of his mouth, and a word spoken in due season, how good it is. O lai tala noa mai ia le vaenga leo le tuspa ia, ile la fo, se me tupu. Ai e alu watu ma le tala fea ngai le lei. A watu le fautuanga po le upo le ola i le teimi tala fea ngai. O laua mai le tangata, laua makua i mai a o lala aoti. Ai e alu watu lo ma le upu a le atua, le upu tala fea ngai le lei. Fai mai o ona faa lava ua tātou malolo ai. For mai la tala tuspa ia, the spirit of a man will sustain a man. O leua e alu watu ma le upu o le ola. Le upu tala fea ngai le lei. O le upu le nā. E toe wha malo si al tangata lea. O ai lava le tangata ua mai. E koe tupulo na wha atua. For mai le tala tuspa ia. E ui lava ina mamango wa o le la au. Ai o le vai o le ola. O le manongi o le vai. E toe tupu i foailo na tā tupu fou. Right? For mai ole a lava le la au to afa ua mamango na. Ai ole manongi o le vai. E koe ola i fua alonga la. Koe ola i fua ilunga lea. Le faa moe ola. Faa pēnā foi. Po le a lava le tangata ole a tuu le tuunga mau. Ai ole upu ole ola. E te aluatu fai ai. Ia e talia Yesu e ve mali ima faa ola. Ole manuia ole atua. E toe a. E toe faa tupuina ele oli ma le ola i tutonu ole tangata. Fua, e mawhai o na tātou whaatupuina le oli, mai i upu o tātou ngutu, e mawhai fo o na whaanoa noa i tātou Io e peo no whai atu le i sasio whaatita inga, e mawhai o no mai tangata ia, CEO i lunga ia watu ni tala fo i le te fia hai, ia e peo rai fo i lo tangata, ia mawhai fo i ona whai atu ni tangata, ia fo i ni tala e whaanoa noa i oi, ia peo whanau, e lo tatonunga i nisio tele o whanau, o le tele o taimi, peo no whai atu, I know, been working with young people for years, tele nisio tupulanga tala vou, one of the problem to tonu lato ainga, o upu fo i e talafo lato matua. Ainga Samoa.
o upu fo ia talafo ai se i tu lo mea moni lava me leo tano tu ai e ile sita ma e ile sita ma a tonu a fai tu tala le to te tonu a tonu le fo mai mo mai le uso le ama sa ia la force upu o te lo ai longa la force matu ina na tama fai lo na fa fine yo lo tu nasi tu lo yo lo tu nava vailo ulu ile nei fi se tu lo lungolo naita. How can you say that? La foa, la va tua se tau tinonga. Le power of your words. It is tas yo aso. Le ainga lava lea. Na ufeto, I'm really careful if I'm tala lea ai. Ela no ufa matala ina. Ona o lo umana o ya te o ia faasa o lo tu mai o awe te la foa ni upu. It is tas yo ainga. O le winga lava lea o le tamao le ainga. Sa vala au lia ma ua mal matu ainga matu te o ai i matu lo manu nofo fa ata sila lo matu ta no fo i malea uso ia yo mai ala le ainga nofo mai o maluma yo mai misa mai o maluma misa la le si la misa fo i lele ia wai o ngari umai pe e fi nau fo i lele ai o le winga o la utala o le na tulu o le tamao le ainga le o le tautala i ufa maurunga lu fa mo sa yela le mena tupu o le mena tupu o le sa yai se tasio o fa mo se mena tupu nei New Zealand sa ele mea o events no tupu nei New Zealand sa fa apela na mana na o ia le fa na o le ngali ile o yai na o la tamiti failo la tu tama ai failo la tu tama le ai no fo ile fale ai te water miti to failo la tu tina ia o ia ile mele te ua ilo muli fo le uso le le lai fa matala me ma o le pole fo me wa te ile o fo le pole wa tango ia lo to lua fa tanga la fa na we o lana tala le o le tala le te malo na fai ilo no to lua o lana tala na fai ilo no to lua right in front of me ma uma mato ainga lai fa le tala fo mai o la utala na fai lo to lua o te fasiotia oe pe a tupu mai se mei ta meti la i le pole nei. Tala le lewa lafo ilo na to rufu me o te fasio tia oe, pe a tupu mai se mea i ta meti, i to tonu o le whane o le ainga, e ta te wha alongo o upu a upu wha asau siri, e lafo i taimi uma. Tala le ta mana whai. O ta meti, fo i mei ta meti, ai a foi, ai so ai le pasi le samiti moti e lava le tari i lava te malo le mātu tanoa. O inalo e o mai le po le na matu tano ai o la lava e tua ia ele tamalolo no to olua i le oti o lona tali fo mai anga ele kuria ka meki ele oti o le lava buto e misa yo maluma fo ile ia o no ave lola ia o la no fai lola ia i fa tu vai me mo ele ioti ia lo atali i ono o le upatu spa ia e te ai i fu o lo mutu o upuna e tautala ai. A faina e te tautala i leoti i aso umolo wola e te ai e foi, e te ino ai foi. Awala e te tua ia i le fafine, tua i oi upo le te tautala ai. Nano ono le upo tu spaia, e le o se upo se tangata. It's a word of God. Ia, umana mātu tano whaftai i lea tua whaasa o loto i nai, ia, ma walalo fo i ta maia, walua e watangi ma whaato ese i lona to o lua, lea whato a malama nei, o fua lava ona la ngutu. Amen. I mean, if you know, the Bible says the truth will set us free. O le upu moni e whaasa o loto ina i tātou, pe o le upu le tano ma tuspa ia a word, le upu e tala whea ngai ma le taimi. E le whaapea e a fo inole me nai na mwhai mai a tātou ma fau i a tātou upu. Aua te avese upu e le tala whea ngai ma se taimi. Le whamatala tuspa ia aua te tali atu le vale, no winga. Aua te la fua se upu i le taimi le nai le vale. Ai se foi mai aua te tali atu le vale, no winga. A ois tangata ma fau, aua te tali. Ta ofi a upu. O le ta aua i o upu. Ona a tātou sta tai nei mea lai whamatala tuspa ia. E mawhai ona foe ina lo tātou wola. Amen. Our words are not forced on us. O tātou upu, ele o fosine ata ia i lungo tātou pe fosia tātou upu e whai. They formulate in our thoughts and then we speak them. O lai o mea lai tātou te mawhau ai, le mawhu ina tātou tau talai.
O mea rai o tātou mawhauwhau. E mawhai o nā o ina I tātou I mea tātou te mawhauwhau iai. Sui o tātou mawhauwhau, e sui fo I upu tātou te tau talai. Wa ole mea ne nai alai ona sau I fafo, ono ole mea lai le loto. Right? The Bible says the abundance of the heart, the mouth speak. Po le a lava a whai e se tu lo e whasi o ti tangata to tono le loto. E sau fo I upu I fafo e whasi o ti tangata. A whai le lei mea lei tu tono le loto. Fa me le tala Yesu, e sau fo I e mai le tangata lei mea le lei. A iai fo I tangata, e thiu e tau whai mai tala le lei, e kasi alau wa ai e le anga. Mena nena fa metala Yesu o to o fa ngau ngata fe ai fa fe fena au mai le la au le lei mea mai le la au leanga fa fena fu ma la au le la au leanga Nena u fa inoa Yesu o le ngata tangata fa pena tangata o lai leanga mea lai loto a lai tau ma fai tau tala mai le lei e fiu e fai o lai fa ngutu ngutu lua Nela nai tahu, if malele tala tu spa ia o le nei le au soe, o te ai o yatu outou, ono le alofa muti vale o le atua, ia outou tu ina atu outou tino I le atua o le tau langa e ola, male pa ia mane malia o le mea lea e te tau ai, ono outou whaia whamila ia. Aua foito te a mio whaatasi mare nei lalolangi, ai peitai ia li liwina I le toi fuata ino outou roto. E li liu a toa lava tātou, I le toi sui o tātou mawhauwhau, sui le mea tātou te mawhauwhau ai, o na sui fo I leo upu tātou te tau talai. E ese le tāua, e te tau le whaatali se isi sau e tau tala atu le ola I lunga ia te oe. No, o ina sui leo mawhauwhau, e sui le upu te tau talai, e te maua I lava le ola I tutonu ia te oe. Fa mei te ai I fua o ula mutu. Amen. Fatu ia o le tele I o tautinonga. Ola ia ma tautinonga e whaata le mataha upule nei. I know story after stories e mawhaino o tala tu ia te autou. Le moni ma wha maoni o le upu o le atua. Whai mai o le upu e te tautalai e te ai. O lona winga. O le vaenga pito I siri leo te fia pa I le me. Wai ma whai ona wha pia mai ia. Tātou fo I lele I lo tātou wola. Me ia ele work le ngā mea. Yes. E ia le mana ia tātou upu. E si tasio whaata I ta inga. E si tasio whaife au o la sa launga. Launga la whaife au le mata upu lea. Launga la whaife au whaatau le ola ma le oti. O lo I le pule lau lo whaifa. E ia le mana ia upu. E ila le siri inga ngā sa ngofo I kongo le lo. Tu lo. O leo, o la unga ma whawhi au. Ai si I le limo o kumaro I runga. Ia, tu si ma limo whawhi au po e se me se, ai whamere tala la utamana whawhi au mai. Mai, o te le agree le, I lau la unga, whamai e le mana ia upu. Whamai o te ai, e le mana ia upu o tau talai. Ia wai, e mawhaina o whai aku, good luck. Have a good day. O te le fia ai, ia pe, pe fa pe o amanu yelo waso ye I fo te me foi me le tangata ia te o vo le good luck ele fa pe o le alaki ai le mai ana fa te inga o no winga ele se mana ia op for me lo matala fe au sit down you stupid fool o le tala le fe au na fai sit down you stupid fool I kalo mala kamale I kalo kamale le tala fe au ia te tu lo vale lo I le fe au Ino walau lau vale la ilfa au. O lea lau tau fai tutiro male kale sia atu e val au tule si ia tule limole. O le fai au fai atu. Fa mali atu ia te oe. Fa mawalanu fa to esi atu foi. Ai na mafua no o fai atu. Wa ana o fai atu ar te milena o fai atu ai le te milena. O solo molo wita. Ai se ale mea nala ina eita. Mafua na eita. Ono o le malusi anga o upuna lafu atu. O le malosi angala le na ua mafu ai ona ea, ona osolo wita ma e lau vale. Which mean there is a power in words. O le foi wa ofa alalo atu, o le na foi lau e calm down. Why? O lau fa amalie ina o ia upu e te fai atu. Ai sea, ona foi o le mana o upu, po o le pule, po o le malosi anga o upu e te fai atu ai. Ona o tali atu ilo wita. Ua, solo wita, ese o le mana o upu e tau tala tui po lona malo si anga. Ai o fo ino oua, no o tala noa le mu atu, o na fo iwa e sau lalo. O le tali le na o lau fisili.
E pe le ano i tangata. But that's the truth. O nei ina tala no atu le tangata ia te oe i se ino sau le se kala maua tali mai lona ita. E oso la wita. Ai se ona o le malo si anga o le upu langa fai mai. Bela nga sau o le upu ai ngai. E le ku mama inga fo e ngai ngu men. O ngai inga le ku mama inga kala nga fai mai ai. O ko i lolo ka ma o pai mala fai. O lo ka ma yaso la valus fusu anga. Le ai mas fusu anga malo. Wa ele tatou na tu rana. Mo lo tatou leiloa e mafua ona feoso so fai ia matupu langona o malo si anga o upu words. Ai ho ona na sau sisi au maini upu ati nai. Oka. Ese le mana ia le faalongo o le upu au mai tala fea ngai le taimi. Fata oto sfurma lima le ta fai upu lua ton. Al fai upu fa. Fai upu fa. O le laulau faiva. E malolo ai. O le la au o le ola lea. O le laulau faiva faa pio pio. E momomo ai le loto. Amen. Fai mai o le laulau faiva e malolo ai. O le la au o le ola lea. O le la au o le ola lea. Le laulau faiva e malolo ai. Tatu tanoi steimi e sele taua. O lea awaru tanoi le vaenga pito sili. Ona si vaenga pito sili ni taua. I tuar fata oto es fulma le lua. Fai mai le foi upu e. E sfulma le fa. Fai mai le foi upu sfulma le fa. O le vaenga mua. Tio tova ai ku pesa o le fata oto es fulma le lua. Le sful kot fai upu e. E fa, fai mai. O le ava amio le lei. No, that's not the one. Verse 14. E ma ona le tangata I mea le lei, ai le fua o lona ngutu. E taui atu foi I le tangata o mea na faia e ona lima. O le vaenga mua le fai mai. E ma ona le tangata I mea le lei, ai le fua o lona ngutu. Lena fa mai le tala tuspa ia e au mai e le tangata mea le lei I mea le lei wa teu I lona loto. Wa au mai fo I le tangata mea leanga I mea tangata leanga mea leanga na teu I lona loto. O mea lai teu tono le loto e au mai fafo le tangata I lona ngutu fa mai la ia. E ma ona le tangata I mea le lei ai le fua o lona ngutu. E le o fua o ngutu o isi tangata. O fua lava o tātou ngutu e toea whaatu muina ai o tātou tangata. Whai mai la I o whata o te sfurma tolu whai upu e lua whai mai e ai le tangata I mea le lei ai le fua o lona ngutu. Whai mai e te ai I mea le lei I fua o lona ngutu. O lona winga. Pe o e mafuna uta ona au mai le vaenga lea. Ona a fai mai le tusipa ia tātou te ai pe ma ono o tātou tangata I fua o tātou laungutu. Fai mai fo ila I o le whaata o te sfuma le valu lua se fulu ma lua tasi fai mai o le fua o le ngutu o tangata e ma ona ilo na manava e ma ona oie I mea e tupu mai I lona laungutu o le oti ma le ola o lo I le pule le laulau faiva o e mana na o iai la tau te ai I lona fua. Amen. O le matua I manino le leile tusipa ia, fai mai o fua o tātou laungutu, e ma ona I o tātou manava. Faith comes by hearing. O le mea lea, e ma fua ai ona, e tatau ona fili a tātou upu, pei ona fili o tātou mea ai. A fai e ma ono o tātou manava I mea ai tātou te ai, tātou te filia mea ai tātou te ai. How many of you know e te le fia ai se mea ai will expire? E te le o e afoi. E te le o ai. Oh, guys, I'll put the Bible on the screen. Yeah. Wapa ui e te au le mauna. So, yeah, na watu, sorry guys, no fatu watu lunga whaapea ka ika walewa ngai lunga ka ko app. Amen. For me tala tu ia a fai tātou te ai I fua o tātou ma ona I tātou manava lona winga. Fili lale mea e tātou te ai. Pe fili a tātou upu. I le o langane nei tātou te olai. A fai o oe, you know, ia mor whaate ta inga I le a fai ise e fiola so I fua malolo ina le lei.
e fili te tau mea ai lātou te tau mawhai. Wa wha maonia, ia ole suka, ia ole o toto mawalunga, ole nunu, ia ole mai fatu, ia maretele lavo nisi o ngase, e mafua mai ono mea ai tātou te ai. O mea ai e tātou te ai, o lea a fia i o tātou tino. O lea lai tala noa le tusipa ia i, fo mai la a fei te manao, e tau sami fo i la fei te fia soifua maroloina, e fili mea ai e te ai. Ia mo to tele nisio i lātou o na manao e lusio lātou paunga, o la fo i ua fili i lātou i mea ai lātou te ai. E se tasio fo i tua fili te tono la o maftanga, one of a blessing, sa whaapeona ona tamo whailana lana diet, e le toe ai mo mea ai fo o pakeka, kapsa, mo mea pakeka o mea ai tau fo mea, talo me ai fu i masua yo il falawa o la tau mafai tau fia lon tau lana tau mafai me ai wa fili o ia o le mea la tupu man wo vai ke le lava suinga like man wo matua i pa lava sui le tino fo like she's look healthy o le winga la tala ida le aso na matu to o i naile sa matu wori perka king ia la matu te ai fo le ai ke i wo vakule le chips vakula le chips fo le matu la o le wo leva ele ito over a year I think ele ito I love se chips ina ua to tango to ai le chips vai ko wa mu mai mata fo ele pewa te mai ele tino lona ia fo le temi to ai me ai asia pewa ko ai ku me ai wa le o to tala fe ngai molona tino sia wa te umi se temi na te le o to ai pena to tau mafaina ai wa fili o ia molona so i fu malolo inga la matua i soifua malolo ina lava ai pe wa to ai tu me ai wa fo o la wa amata ona te mai ona tino fo ilele wa le o to pa le ni mona tino o le fe aulo te fia va tua i e pe fa pe na fo ila o tato wanganga mana tu fo fe tala nga Yesu fa me le tala Yesu ele na o me ai e o lai se tangata o upu uma tu lei mai fo fongo le tua e yai le me fa fanga ile tino me ai e iei fo'i lea, le me whawhanga i lea nganga, o lea, o upu e tu lei mai le whawhonga o lea tua. Whai mai le salamu e luas fulu tolu, luas fulu tasi, whai upu e luas fulu tolu, whai mai, o le ua leo i lona ngutu ma lona laulau whaiva, e tausi o ia i a te ia ai pua ngā. Amen. Whai mai a whai e te leo i lo ngutu, ma laulau whaiva, e tausi o ia i puapuanga, wa e tausia o e maia puapuanga. Pe a e leo i lo, se va aile ke leo le mea laulau fai. Pau ala tātou me fai, pui upu tātou te tau talai, o na leo ai leo tātou pe pui ai tātou mai puapuanga o leo langa. Just what God our tongue. I tonu mta upes fulmar tolu, I believe, i le tonu ta oto. Let's go there if I find a verse that I'm looking for. For my verse 3 for my o lena te leo i lona ngutu e tausia e ia lona nganga a o le whaamanga ona lau ngutu e ia te ia le malaia. I'll read that again. O lena te leo i lona ngutu e tausia e ia lona nganga a o le whaamanga ona lau ngutu e ia te ia le malaia. Whaafewhea ona e leo i lo ngutu. Whamai, a e leo ina lo ngutu, o laua e tausia lo wanganga. A whai o le te tau mawhai e tausia lo wanganga pe ono whai te whamatala tuspa ia e maa ona le tangata i upu o lona ngutu, upu e tātou te tau talai, e o yo tātou loto. O le mea na, o tuso, the more you speak, the more you feeding yourself. Whamaritala tuspa ia, faith comes by hearing. Pau nei o le teimi o le te whaalongo i le upu na o le teimi le nei. Teimi nei le te whaalongo ai, o leo te tala noa atunga. Ai o le hiva se furu pasene o le aso o e polo teimi. O nā lava te tau tala o ia.
O nā fo I lea, o nā lava re teime te tautalai, o nā lava e whaalongo I o talinga, ma toi o I fwai au upu I lau loto. Ma toi whawhanga ia oi. Ona foi le upatus pa ia fa mai e tupu le whaatua tua I le taunongo. Faith comes by hearing. E nā o le tasi pasene o lo wasu le te whaalongo I le whailaunga pe te whaalongo I upu whaamalosi, ai o le teimi atoa lava, na o oe lava nai te tautala, na fo e te langona e oe au upu, ma toi o fuale upu tono ro roto, ma e to ina ia, ma toi tumu ia oe. Mea nai la ina foi mai le tala tus pa ia, foi mai ia, foi mai le tala tus pa ia, ye e pui pui I le lau whaiva. Think before you speak, asea, ono lai te whawhanga ina lau tangata. Lai wha mai tala, pepe ono whai atu. A whai e te fia soifua malolo ina whaaleanganga, sui upu e te tautala ai, change the diet. Sui upu e te tautala ai, sui lau tautinonga. A sui lau tautinonga, pe sui te upu te tautala ai, o la foi lau wa sui le me te whawhanga ina ai lau tangata nei totonu. A whai e te tautala I le to I lalo, e te tautala I mai, e te tautala I le mativa. Let me tell you something. O lo ma fau, pau lava nao le mea te maua. Asea, ona fui o lai te whaalongo ia every day. O ia, ka ika ngi ka kere ma whaia, o lo valea ia. O lai lava e te tautala te tau whaatau vaina oi. Ona o au upu lava nai te tautala ai, o nā lava ua toi o I o talinga, ma toi o I fwai lau loto. Fo mai lor tala and then, e sili atu ona e tali tonu I upu e te tautala ai. Na ilo o upu e whai atu I stangata. Right? E sili atu ona e tali tonu I upu e whai atu ai, e sili atu na e tali tonu I au upu about yourself, na ilo se upu se stangata whaatata inga. A whai nei mulewa e ofua mai se ofu fo ilele sea e ofua ona te le fia I ai. Whaatata inga. Sea e ofua ngā ofua ke le fia ai te uro whatau I mastangata. Whai atu, mana ia I olo ofu. E te whai mai, that's nice. E tu sa lau alu tangata na, a lau e whai mai, he just saying because want to be nice. But really, le au leanga I o le ofu, ke au leanga I ngi ofu. E sidi atu na e tali tonu I lau tala na about because o lau wa ai ate oi. E te le suti le ofu le na. Na I lo lea, the compliments na na vatu le tangata. E te le atu upu tātu te whaia we speak over ourselves. Tātu te tali tonu e a tātou. A lot of time, e otu tangata whaamalo si ati ate oi. And you say like, man, makua ele malama, you have no idea about me. You know, I am this person. O a o te whaapea. Ona la o au tala, the Bible says, wa mai leia o e au upu. Wa saisaina o e au upu. Tu so laua, we vai tangata ai saisai. Te tu lo le tangata woti fo le pe o la salo. Ina wa sau fafu matunga ma o la saisai. E sau o la ea. E le mawhai ona tango na ia te tala ia. E pe fa pe na le wingo le mero tano tuai. Le saisaino o ia upu. Wa mai leia o ia upu. Wa le o to ia se au wala te sau ai. O la lai whai mai, e o ia Yesu pe laku Yesu I to tonu o lau potu like moe a laku Yesu whaali atu se vision fo I lele sauka kalo, e le mawhai ana sui lo o langa. No. Se ilonga lave sui au upu, it's the way God create us. O le au wala na whai I tātou e le atua. E le mawhai nga special o e la sau I le atua, sui se au wale sui lo o langa, a oiska ngaka e a foi. E whaapea, no. Tu sa umale au wala tātou te ngā lue. Wa umana au mai e le atua le au wala. Tātou te whiola I le o langa le nei. Amen. O tātou wa ngangala, I really recommend you e te alu e te whaalongolongo e tātou Bible study, the growing up spiritual, pe whaafewhena whawhanga lo wa nganga. Le afoi. Ai o leo te tana no I le awhi nei, wha mele tala tu spa I e te maha ona I au upu o lona winga, sui upu e te tautalai, sui upu e te tautalai, lona winga wa sui fo I lau diet spiritual. O lau sui ia le afoi no le mea, ia lau tau mafutanga wha leanganga. Ia wanga le pauangi o le kura le kiki whaalonga mrika ko Bible study, a le teimi atoa lava, o la lava I eila wia conversation, E lona winga, o se vaenga pito I sili lea ona tāua. Ta tau foi ona ono tātou I loa, vaenga lona lua na lena o fita noa ia. Leo whai loa mai le fionga lea tua o upu o tātou mutu, e ma ona I o tātou manava, e mana o lai whawhanga lo wanganga I totonu, e ma whai ona e whawhanga ina I lea.
fili a oi, a whai te mana oi whawhanga le tangata nei to tonu I le oti, tau tala pia la oi le oti. Ia wai le sim whentao fia oi wa matal tu spa ia, le ma whai ona whaala taina e sesi le laulo whaiva. Le ma whai lana tau fia upa tau talai oi, a whai la te mana oi whawhanga lau tangata I le oti, tala noa pia la oi, o ke le ma whaia, o le mai ana mako a inga. Ia, ai, to tele ni se whai mai, koe u fiu e ka au fila, ai, ona fo na te foi mai te fiu e taufi. O le mea fo la nai ala iona e le mawhaia. Because o laua e believe. That's why you receive. O le believe and receive e ofa atasi lava peo se masanga. O le taimi lava te tali tonu I se tala o laua e whaia. E tupu, ai se ha. Ona because o le principle. O le believe and receive. O le mea te tali tonu ai e te maua. E tali tonu ai I le tala na e te le mawhaia. E te le mawhaia, e te maua fo I la le tari te le mawhaia. Ona e whai mai lea, ia mākou, you see, o whai aku whai o ke le mawhaia. Yes, because ua e whai mai ai. Because you say so. That's why wala, ona e le mawhaia. Ai o le upo tuspa ia, e te mā ona I upu a lou mutu, e te ai upu a lou mutu, lona winga, sui laua. Sui lau diet, pe sui upo te tau talai, ina ia mawhai ona sui le mea te whawhanga ina I lo tangata. Whaataita inga, mo I lato o e fia ola soi fua malolo ina, laua a mata na whai lato diets, lako, lau vegans, male, vegetarian, ma lau vaenga fo I lele, ia wato tele nisi o lai, vegetarians fo I lele o lai, aia, na me fuala au mo la to so fu maloloina o au le isa o diet ole povi le te ai por steak le kere ngo wa ai e vegetarian ola ai wala ai ola ai nga mo me va o povi ke o la vo ke vegetarian au ya o mena lo tano to ya to pule o pole alea o lo e mo mai le me lo tano to ai sui le upo te tau tala ai tau tala te mawhaia. O leo e ini so confession. Ai toi tasi elva henga le ai le wha o maina tātou proklame le whiawhiri nei. Oi, o mana tua I le aso na matamata me le mato a inga. We watch a documentary. We love, e maka documentary for I e whatatau I mo meo le nātura. It's really nice to learn those stuff. Ai, nais aso matamata. O le documentary e whatatau I le tangata I tutono Asia. Over 600 pounds. So ono se lau pauna le mamafor tangata lea. O le mea lana tupu no tangata I e whaile documentary. No fo I le tau mawhai e wheso soani. Pa, o le mea pito I sili ona interesting ia te au. E pau lava le mea nao atu tangata ua maua le fo mai no tangata I e whaile documentary. O su e le fo mai e maua mai Amerika le fo mai e mawhai ona whaia le tao tonga. E afo I mole, e mawhai ona lusi paunga. Ai ole afoi, ole ai inga la ole taotonga. E le mawhai o na whai le taotonga, se I longa e pa mai pauna I lalo I le, I think, lose 200 pounds. Lua se lau paunga e mawhai o na sui, na whaato a mawhai la I o na whai le taotonga. Mata, ia o ka kurikuringa fu le whaisi kelo episode ole ole mea o tupu. Wa umana ta pena le ticket, ta penga le, le vaalele, lua tausanga o ta pena. Asi atu lau whai documentary 6 months later, po wa ta pena o tunga. O la lava e kei na le weights. O lona mafua anga, e le o nau ia fo, e sui le mea ai. O la lava mana o e ai mea ai e masani o atu rola I o tangata I atu whai vai. Le sui a lau mea ai. E le mawhai ona lusi o paunga e ave oi. Le lau e mea ai e vatu tala fia ngai mo oi. O ma toi pu me lesi episode o la fu o toi atu o la lava e keine weights e le o suia lava le mea ai. The sad news is toi fa sau mai wo ele I mawhai ona whaatau nuina le taotonga ia sa oti lava sau desi episode o la oti pe ia o se whamakala kifa. But I really want to give le fe auta ua le tonu I na mafua o oti. O lauai o uma lava fesosoani, wa uma na totongi lea, ia le pili le afo le vaalele, uma na maua le fo mai, iai tangata totongi le fo mai, iai sponsors ma mea uma lava. Tasi lava le mea na mana na o tangata nei, ia sui lana mea ai,
ina ia mawhai o na meet le criteria le mana o ai. Ai ora, na te le i mawhai o na tā awhila na ai. Na hi oe lava noa, ti ma le whaatanuina. Misi lava noa. I think o le point lo tam whai avatu i le tala lea. O sea, o onga le mo i tātou. A tonu o nā wa tele matupu mea leanga i lo soifua. Ono le mea lai te whawhanga ia o i le aso me le aso. O lea ua tau mawhai fo i tala no atu le upo le atua matu wa lalo atu. E whaitu e te ohe. Sui launga ngana. Why, it's not for us, it's for you. Ele le imo o e molo a inga o lai tanoa. Sui lau tau tala. Sui le mea ai e te whawhanga ina i lo tangata. Ina ia mawhai ona e maua o ele ola soifua malolo ina. O lai mana o le atua. E free ia pesa o loto o tātou wanganga. Lai mana o e mama masa o loto o tātou wanganga. Mea naifu mai Yesu o mai e amola wamo wa e mama ia. O lai mana o Yesu e mamalo lo tātou a venga o tātou a lai fu matala tuspa ia. O lewa pui lona lau faiva. Wa pui o ye lona nganga. Wa mafua ona sai ti o tātou nganga. Maola le soifua malolo ino o tātou nganga. Maola o tātou tangata leo langa wha masino sino. Maolanga tustusi lima. Ona fo e mafua mai ono lai sai e le o sa o loto o tātou nganga. E mafua mai ono upure tātou tau talai. Right? Amen. Lona winga. E ese le tahua. O lesi vaenga. Think about what you talk about. Ma fau I mea te tala no iai. Fili oi I mea te tala no ai. You know. E tele no tātou tau te tala. Ai tātou te le ma fau mua I mea o lo tātou tala no ai. You know, e le masani al mato a inga sio to lua I te me te alu ai ye pe nia wo a faya mato tala noanga mato tala noa sometimes foi lele e pe a mata mai or tala ila fu I tala noanga na te iala I o tala noa to tala noanga le na alu nga kala noanga ai te ua mau mai lunga ta vale fa longo tunga e se ala ka fa longa fa mai mato sio to lua te au han sa le tauna e faya le tala lea sa le tauna e tau tala whaapea. Sa le tauna e whaapea. Au e toi whaia tala whaapea. Wa matana o lai sao. Ona iei taimi foi le tātou te tau te tala ai. Tātou te leo. O nge e whaapea o la unga ako no. O le fo tamu whaia o ie. You know, it's pa o le upo le atua. Amen. Tātou uma. Amen. Fuma tala polo te le iei o. Pa tātou press on be tātou sui la tātou diet. Mena na e fo intau fo mai. O te mana o ia te oe e te mafau. I fai mamasani. E te mafau I upu e te tala noa. I mata upu e te tala noa ai. Fai e te latu se muinga. O se fai tionga. Fili oe pole ale me te tala noa ai. Pole a fole to ingata no wa tono o tātou whare whai ngā ruenga, o a tātou wō, ia ma teimi o tātou sio manga. E a whai nore mea, e so se ko inga maka upu e karango ai. E whai aku lau kala o ngenga e alu me ia wō. E uman kou karango I laka pi e porofesa umau wō, ko o mai le porokiki e porokiki umau wō, ko o mai le kusupa ia, e kusupa ia umau wō pe o fiolo fo ie. E masta umaka ngaka. So se maka upu e ke alu iai, karango umaka ngaka. Aia e mafau mua I le tala te tala no ai ia atina e ai ia benefiti oe o ia te o le mele te tau le fili au upu tala noa pe te fili le tala noanga e te loa e benefiti ai oe benefiti tanga to lai wha longo ia te oe. I'll say that again. E tau tala I upu e te loa e umai fonga e benefiti oe wha amalosia oe maua ele mea o ngā oe to e maua ele mea o ngā istangata. Ia wā o tala noanga e afo ino le mea e vein foi lele upu whātau wa ma upu na laua wōn mai tātou o tuspa ia. Amen. O lesi vaenga pito I siri ona tāua lau whai o tua I le fiafile nei. O le seed times and harvest po o le taimi o le afo o le lulu o le saito ma le taimi e sele ai. E se le tāua I tutono tuspa ia. O laua uma I le amatangana mai e le atua ia le principle of sowing and reaping. Po o le lulu ma sele na au mai la le atua I le amatanga o le fofoanga.
A fo no le me, e yei le taimi e lulu ai, e yei le taimi e sele ai. E yei le taimi e lulu ai, e yei le taimi e sele ai o le principle. E le taimi e le wha ape toto nei le kamako, ai fua mai tae au, ia pe fua mai ngile fiafi. Right? E yei le taimi e toto ai, e yei le taimi e sele ai, e loa le tae o le principle lea. O le mea nai tano el tus pa ia matala noa i le whaifa ato anga. I le taimi e lulu ai, a o fo ilana e lulule, a wone e resi. A fei te lulule, le kamato. Tomato. A fei te lulule tomato, e mua mai lava le tomato. A luluinga le potato, e mua mai le potato. O le a lava le mea te luluina, o le mea le nai tua sele mai. I le wha ape te luluina le potato, e mua mai e le tomato. Lei, o le mea lava te lulu, o le mea le nai tua sele mai. E iai le taimi e te lulu ai, e iai le taimi e te sele ai. E le o mawhai o na tātou wa ai tino atu i a tātou upu. E tātou te le o wa ai atu i a tātou upu. Ai, in the spiritual realm, o a tātou upu o le seed. A fwere na whamaritara tu spa ia na whanau i tātou from the seed of the word. So words, it's a seed. O upu i a tātou te tau te tala, it's a seed. Lono winga, e to tō. I to tono Ioane tolu. John 6:63, I think. Na efa meritala Yesu o upu o te tautala tuai o anganga. They are spirit and life. Lono winga, e yei le ola, o le anganga, o upu ia, o upu fo ila le tatu te tautalai, e a whanore mea, me tatu supe o le otima le ola, o lo i le pule lau lau whaiva, o tato upu la, e ma whai o na paia tato upu, te iloa le ima se si, a o na whaanoa noa se tangata, le ma whainga e laku kango i kukongo longa loko, ka lo whai le loko si kenge, ia sorry wo iloa. E le whape a whaanoa noa lo tonua, nga e kangola i kukongo longa loko, ka lo whai. Wow, yeah, sorry, baby. Ele koe whaia. Sorry, wa maua fo ia. Ele ma whainga e kanga ko kongo se loto se tangata. But words, o upu, e ma whai o na o pe paile upu, i to tonu o le loto o le tangata, ma le anganga o le tangata, se wa aile i le te leo le afianga o lea. E ma whai o na o le upu i le loto o le tangata, o na afia ato aila ia mātangia mai i le tino, ma tātou wa aia. So e te iloa i le. Le tā ua o tātou upu a. Ai, o se tasi o vaenga, a fwoi no le mea, ile mero tau tuai, ia tātou upu, i tutono le tusia Isaia. Amen. Tono le tusia Isaia lona ta upu e 5. Amen, pero whai atu o upu, le taimi e lulu ai, ma le taimi e sele ai, to tō au upu i le taimi nei, nefa mai tala tuspa ia, o se ua fiola umi, pui lau whaiva. Ai se to tō nei, ai te sele le lumanai. Now is a time to never too late. Mai lor tala tuspa ia i le whai upu e se fulu, ma sulta sifa mai. A wae pei ona to tō ifo o le ua, ma le kiona mai le langi, ai le toi fo'i atu i ai, ai pei tai e whaasusu ina ai le lau ele, mafua mai ai, matotongo mai ai, e tupu mai ai saito i le lulu saito, ma mea e ai i le ua ai. E whaapea fo'i lau upu, e alu atu ai i lo ngutu, e le fo'i mai fua i a te au, ai pei tai e whaia le mea o te loto i ai, e manuia fo'i i le mea o te au wina atu ai. Amen. Hallelujah. O lai fo'i mai le tala le atua e pei o lea, o le uai. En wa e ma whaasusu, ia maola i fo'i, le taimi o le toto, ma le taimi o le selenga. O na foi mai no le tala le tuspa ia, e whaapenala na upu, foi mai awina atu, e le fo'i fua atu, e fo'i atu ma lea, ma le fua. E alu atu ma le fua. Amen. So se e whamete tala le atua e whaapena, o upu ia tātou te tau talai,
a whai e te tautalaina le upo le atua, a tala noa le atua pe whetalai le atua ilana upu, ona tupu la ia. Ona o le principle, ia po le au wala le na whaia i le atua, o le me to tō e ola. It's a principle. Mea fwoi mai e te lūlū, ona e sele la ia, e te fōai, ona tau la ia, you sow, you reap. O le a lava le mea te rūrua e te sele, a whaila te lūlū ina, le a le fua le kamako, e te sele mara kamako. Whapena foi, a whai te lūlū ina upu o le oti, e te le sele ina se manuia. E le whape te lulu ina lea mi o leanga ma upu leanga, a e sele ina mai ni wha manuianga ma le sosia o le atua. Amen. No. E le whape na, o le principle, o le alava le mea te toto, o le mea le na e te toea, sele. E iai le teimi e te a e tautala i le ola, e te sele fo i le ola. A sui le upu e te tautala ai, sui a toa lava lo taunu unga, sui lo wolanga, sui uma mea uma. Amen. Sui a toa lava a. E whaingo fie, pe a whaia. E lo whaingo fie pe a ona, you know, ona sui upa tātou te tautala ai. Ia o te, whaingo fie ina whapea. A tau whaingo fie le principle. A whai, e te tautala i le mativa, ma le vai, ma le mai teimi uma. O lona winga, o le fua mai, po le mele la a fua mai, e fua mai e tusa ma le itu ai ngā fatu na e toto. O le a lava le me fua mai, e fua mai e tusa ma le fatu na e toto. A whaina e toto ina le mativa, e ala i upo te tautala hai, na e toto ina le a, e toto ina le oti, mai ma upuna e lafo. O le ale me fua mai, e fua mai e tusa ma le fatu na e totoina. Ai a whai na e totoina le ola o wha manuianga le atua, ma e totoina le upu o le ola, o le wha malolonga, o e maloloi o na wha lava, o e saoloto, lona promisia le atua, o umana wha saoloto ina i tātou, o le tangata fau, o e mangalo le toto Yesu, o le te tautala i le ola, you know, our God will supply all of our needs, o mea lava o le te tautala i wha manuianga le atua. O le a lava le fua e te toto ina nei, e te sele fo i la lea, le fua o le fatu lena e toto. Fo mai la ia, e te ai i fua o lau mutu. O le fua o lau mutu. E te tausami ai. O le mea le nai alai ono o tala noa. I le tā ua tele, o upu tātou te tala ai. O le au, whaai uina le tātou, brokalame. E ala uia confession ia po la uia tautinonga fo i lele o te tango ue whai moa ia ma kemi o kai au ia po le teimi fo le tango whai tautino le upo le atua speak life te leo fiongo pa ia le atua me whai ana tango ue whai tautinonga le fiongo pa ia le atua hala o tango mai sina whai ta inga pe whawhena e au mai le fiongo pa ia le atua ia mai tango tautino i lunga ia te oi amen. So tangoya, let me put this on the screen, right? Amen. Right there. Upor tu spa ia tātou te tautino le upore atua, ia mawhaapeona tātou tau te talai. No, these are all scripture, o awhiongo pa ia le atua. Pa, nao nisi o vahenga nei, o le tele o vahenga o le awhiongo pa ia le atua. Ma whaena e tango tautino, you know, tātou whaatita inga. Amen. Why don't we, you know, agree with me, me tātou te le tautino i le upo le atua over, speak the word of God over ourselves. Amen. Wai, le mawhaifo na tupu pēr tātou le whaatita ia. I'll copy and paste this on confession, or confession is confessing our sin. We just confess the word of God, speaking the same thing. Po le upo le atua. For me le upo tu spa ia le fo i fuatu. Amen. Yeah, just repeat after me, or just read. Pe te tango lava o e tautino. I agree and declare by faith. Let's do this by faith. Amen. Proverbs 18, 20, 21. It says, a man's stomach shall be satisfied from the fruits of his mouth. From the produce of his lips, he shall be filled. Life are in the power of my tongue. I love it. I will eat its fruits. Amen. Hallelujah. I agree and declare by faith
2 Corinthians 4:13, I have the same spirit of faith. According to what is written, I believe and therefore speak. Amen. Ya tato woe e afo. Leo tato ta donu, o le mele tato te tau talai. Amen. I agree and declare, I am redeemed from the curse of the law. I agree and declare, I am redeemed from the curse of the law. I agree and declare, you restore back my health and heal all my wounds. Amen. By his stripes, I am healed. I am more than a conqueror through him who loved me. My body is the holy temple of God. Amen. I agree and declare, I am hard pressed on every side, yet not crushed. I am perplexed, but not in despair, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed. I can do all things through Christ who strengthens me. My Jesus is the light of the world, and I have the light of life. Amen. I am a new creation in Christ Jesus. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Amen. Te lo o afion pa ia le atua is for you to declare over yourself. Pe te tau tino ina le upu le atua. Amen. Te tonu Philippians. I agree and declare that my God shall supply all my needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Amen. Hallelujah. Ephesians 1:3, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed me with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Amen. All of my debts will be reduced and eliminated. Amen. Speak that by faith. These are all the promises. Po onisi nei o afionga le atua. E ao ona e tau tinoina ia maletele lavo vahenga. Afionga pa ia le atua. He will supply all of our needs according to his riches in Christ Jesus. I am healed by his stripe. I am healed. I am blessed. Amen. For me na te ino oe i le meo lea. O lo iei le vau mua. Amen. O oe o le tangata manuia. Speak the word of God over yourself. Speak life. Amen. Alai for the taeao. Confess the word of God. Alai for the taeao. Te talo i le atua. O te maua le malosi mai le atua. O te whaia inga luenga uma le nei aso. Amen. Tau tala i le ola. Yaso uma, aso uma. Sui peno whai atu. Sui le upu e te tau tala i ai. Ua sui fo i lea. I le mea alu i lo wolanga po ua sui a fo i lo wolanga. Just change the diet. Sui le mea ai wha le anganga. Mai tala tu spa ia. E te ai I fua oula ngutu. Lono winga. Sui le upu e te tau tala ai. Ona sui la I o lo wola wha le anganga. Ma sui a to lo wolanga. Ma maua I oen manuia. To tō nei. To tō nei pe ona whai mai le tala tu spa ia le upu le atua na te awina atu. O le upu e to tō. E to e fua atu. Fa pe na fu tato upu a tato tala noi le upu le atua pe tato te tau tala ngia le upu le atua le upu le ola. Ele ima se upu le oti I afo I polo misi le atua. Ele o folo folanga le atua o le ola. Mea naifu matatu spa ia watu ina atu le ola ma le oti a te oto. Fumaila ia fili le ola. Ta watu ia te oi vatu le mea lefa mele tala le atua. Fili le ola. Ele o fai mai e monie o oe fai le fili nga. Pe te tautala I le ola po le oti. Ala efa meri tala le atua. San, tautala I le ola. Asia, ele o mana o le atua e ui o oe whaia le la foi. Le whai unga. A ele o mana o le atua te whitwhiria le oti asia. Because God loves you. E alofa le atua I ate oi. Ma o nai mana o le atua e sui le upu e te tautala hai. Amen. Whaamanuia le atua I ate o tou. I'll copy and paste ia se tasi fo o tātou fo ino le mea ia tātou confession nai lunga ia mo I tātou umai te halai fo o taeau ia pe whai fo o sa confession pe tango lavo e whai me le fiongo pa ia le atua e wha malo si ai oi amene
Amen. Hallelujah. Tātou te talo i le tua mātou te mā, whawhitai i lau upo se toi whamanatu, ia whapeono mātou whawhanga, ia pe sui foi upu mātou te tau te tala ai i le aso me le aso, e suia ai o mātou, mea ai ina ia mauolo mātou wola soifua malolo ina, whaaleanganga. Awani o mātou tau tala i le to i lalo, pe tau tala i le oti, a ia mātou tau tala i le ola, a wā o le ola, o loo i o mātou laulau whaiwata mā, o loo i fo i le mātou tau nuunga, a wā o le ua pui pui i lona laulau whaiva, ua pui pui o ia i lona nganga, tama ia po ua tausia e ia lona nganga, ia ua e tā ua fo i la ua fionga, o le pui pui lona laulau whaiva, ua pui pui o ia mai pua pua ngā, tama se i efe so soani mai, ia e a o mai, a o a i mai ma whaatonu mai a te i mātou, i upu mātou te tau te talai, ma le mā losi o lau mana, e suia mātou upu o mātou tau tinonga ta mā, whaamanuia la ua fio, i le lau whanau, ia masio mātou, no umalawa ta mā mai lātou o māfuta mai, whaamanuia i o lātou ainga, whaafo i le vi inga i la ua fio, ono suafa manumalo o Yesu Keriso, o le mavala au atuai nei, amene ma amene. Hallelujah. Vi ia le tua, guys, whaamanuia le tua, whaafetai i le tua, nei awanoa, mawhaina tātou tala noa ai, e ma tātou whaasoi foi, i le tāhu o tātou upu peo no whaiato, it's a principle. Ole, tutusa lele principle o laulau whaiva, ma le principle of faith, tutusa lele. Te ia o le fina ngalo umo le atua, e le mawhai ona separate le faith from the confession po le upu tātou tau tala ilona winga. E te tau ona ave i ai le tātou whaataua i upu tātou te tau te tala ai. Tātou tau te tala ma le fuafua, tau te tala ma le mawhauwhau. Amen. Mawhauwhau mua ai le ila foa tātou upu. Amen. Ia e whapea fo i ona e fili e conversation, ia ma tala noanga, aua le lakua re kalangoanga, join i kalangoanga kusalava po a mea le kalangoai, e lakua ma e minko iai, ai e fili ina, mea te tau tala isea, fo mele tala tuspa ia, o laua e pui i lo wanganga, wa e a tau sia lo wanganga, wa e pui o e mai puapuanga. Whamanuia le tua ia te oe, sa moa la tātou toi feilo ai, i le aso tofi. A whapeona tātou toi whailoa ai, i le alofa maleanga le leo le atua, i le toi so ino tātou pulo kalame, ia whamanuia le tua ia te oi mawhai ngā malo longa si tātou tunu o Kevin Ruiva le nei, alofa tele mo o e tātou toi whailoa i whaasoi fua ia. Step down into darkness, open my eyes, let me see beauty that made his heart adore you, hope of a life spent with you. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, so highly exalted, glorious in heaven.
upon